بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على محمد رسوله وعبده، وعلى آله وصحبه من بعده. أما بعد. السلام عليكم, сан бусулба вежарий, йижарий. Вай таханлера дийцар хир ду ламазах лаьцна. لماذا نصلي؟ И ламаз вай хӀунда деш ду? И ламаз дар бахьанашех уггаре а деза бахьанаш дуьйцур ду вай, вайна девзаш долчунах. Баккъала и ламаз ислам дин баххашех уггаре а чӀогӀа бух бу иза, ши шахӀадат дӀадаьллачул тӀаьхьа, АллахӀ цхьаъ винчул тӀаьхьа, элча бакъ винчул тӀаьхьа, уггаре а чӀогӀа бух бу иза бусулба дин баххашех. Ӏамалшех уггаре еза Ӏамал ю иза, и ши шахӀадат дӀадаьллачул тӀаьхьа. ХӀунда и ламаз уггаре кхочуш хилла даьлла, уггаре хазачу новкъашца вахьдиллина долу дела иза. Ӏибадат корта и ламаз болу дела. Бусулбачу нехан элчан уммат дин и ламаз долу дела. АллахӀ Дала шен элчанашка доссийна долу шариӀаташкахь, массо а шариӀатехь и ламаз хилла долу дела. И ламаз хӀора стагана тӀехь фарз ду иза. АллахӀа шен Къуръан чохь, элчан шен хьадисехь, Ӏелимчу нехан барт хиларехь вахьдиллина ду иза. АллахӀ Дала фарз дина-кх иза, сийлахь волу элча шена герга вигачу буьйсина. Оцо вайна гойту-кх и ламаз хьурмат деза хилар. И ламаз массо а бусулба стагана тӀехь важиб хилар чӀагӀделла даьлла ду-кх. Хьелашех муьлххачу хьолехь а бусулба стагана тӀера долуш дац и ламаз. Амма бусулба дин баххашех, бусулба дин арканашех кхин йолу рукнаш тӀера йовлуш ю-кх. Масалан, вай хьаэцча, закат дӀадалар. И закат дӀадаларна шен хӀоттийна барам бу даьхнех, ахчанах. Цу бараме хьалакхочуш даьхни, ахча стеган далахь, тӀаккха закат дӀалур ду цо, амма цу бараме хьалакхочуш даьхни я ахча а цунна дацахь, и закат далар тӀехь дац цунна. Иштта дин баххашех ду-кх марха кхабар. И марха кхабар хӀора бусулба стагана тӀехь фарз ду иза. Амма оцу стеган и марха кхаба могушалла яцахь, я цхьа хьанал некъ эцна араваьлла новкъа воьдуш и валахь, оцу хьолехь и марха кхабар тӀера долуш ду цунна, юха кхечу деношкахь цо и доькхур долуш. Амма ламаз долий те цунна тӀера? Ламаз тӀера ца долу. ХӀан-хӀа, ца долу. ХьаьжцӀа вахар. ХӀора бусулба стагана тӀехь фарз ду и хьаьжцӀа вахар. Ислам дин баххашех бух бу и хьаьжцӀа вахар. Амма оцу хьаьжцӀа ваха некъан аьтто бацахь, и хьаьжцӀа вахар тӀера долуш ду. Ламаз долий техьа тӀера аьлчи, ламаз тӀера долуш дац. ХӀокху заманахь, вай заманахь, сан бусулба вежарий, йижарий, чӀогӀа даьржина ду оцу ламаза тӀехь ледарлонаш яр, ламазехь кӀадонаш яр, ламаз ца дар чӀогӀа даьржина ду, сан бусулба вежарий, йижарий. Вай дуьйцур ду тахана и ламаз бусулба дин баххашех, бусулба дин арканашех уггаре а еза рукн хилар, уггаре а беза бух хилар, АллахӀ цхьаъ вар, элча бакъ вар дӀадаьллачул тӀаьхьа. قال الله تعالى في المشركين, лекха хилла волчу АллахӀ Дала шеца ширк деш болчу нехан хьокъехь боху: فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. АллахӀе тоба а дина, шаьш деш болчу ширках юха а бевлла, бусулба дин ахькамаш лело а буьйлабелла, ламаз дӀа а хӀоттийна, закат дӀа а делла, и хӀума цара дахь, فإخوانكم في الدين, динехь шу вежарий бу шуна уьш. وقال صلى الله عليه وسلم, элчано, Делера салам-маршалла хилла цунна, боху: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. Бусулба дин Пхи хӀуманна тӀедоьгӀна ду шуна, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ воцург кхин Дела вац аьлла тешалла дарний тӀедоьгӀна ду шуна иза. Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан элча ву аьлла тешалла дарна тӀедоьгӀна а ду шуна иза. Ва икъамис-салахь, ламаз дӀахӀоттадарна тӀедоьгӀна а ду шуна и бусулба дин. Ва итаиз-закахь, закат дӀадаларна тӀедоьгӀна а ду шуна и бусулба дин. Ва хьаджжил байт, хьаьжцӀа вахарна тӀедоьгӀна а ду шуна и бусулба дин. Ва савми Рамадан, мархий бутт кхабарна а тӀедоьгӀна ду шуна и бусулба дин. ХӀай сан бусулба вежарий, йижарий, кху хьадисо вайна гойту оцу ламаз дин баххаш пхиъ хилар. Дуьххьарлера бух АллахӀ цхьаъ вар, цуьнан сийлахь волу элча бакъвар бу. ШозлагӀа бух ламаз дӀахӀоттор бу. КхозлагӀа бух закат дӀадалар ду. ДиозлагӀа бух хьаьжцӀа вахар ду. ПхиозлагӀа бух мархий бутт кхабар ду. Оцу бусулба дин пхиъ баххах цхьа бух стагехь кхочуш ца хилчи, иза йоккха ледарло ю. Бусулба дин чуьра и стаг араваккха кхерам болуш. АллахӀ цхьаъ вар, элча бакъ вар шахӀадат цо ца далийчи, и бусулба хуьлуш вац. И шахӀадат далийначул тӀаьхьа шозлагӀа цунна тӀаьхьа дерг хӀун ду? Ламаз дӀахӀоттор ду. И ламаз дӀахӀоттор тӀера долуш дуй цуьнан муьлххачу хьолехь? Дац. Ва къала саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлахь волу элчано аьлла-кх, Делера салам-маршалла хила цунна, МуӀазега, Дела реза хила оцу МуӀазан. Ша иза Ямане вахуьйтучу хенахь элчано элира цуьнга: «Иннака такъдаму Ӏала къавми ахли китабин». Жайни охӀлу болчу нахана тӀевуссуш ву хьуна хьо, хӀай МуӀаз. «Фалякун аввала ма тадӀухум илайхи Ӏибадатуллахи Ӏазза ва джалл. Фа иза Ӏарафуллах, фа ахбирхум анна Аллаха фарада Ӏалайхим хамса салаватин фи явмихим ва лайлатихим». МуӀаз, жайни охӀлу болчу нахана тӀевуш ву хьуна хьо. Ахь дуьххьара цаьрга АллахӀан Ӏибадат даре кхайкхалахь. И АллахӀ царна вовза а вевзина, и АллахӀ цара цхьаъ винчул тӀаьхьа, ахь хаийталахь царна, баккъалла АллахӀа царна денахь, буьйсанна а пхи ламаз тӀедиллина хилар. Хьовсийша, сан бусулба вежарий, йижарий, и ламаз лайний, АллахӀаний юкъаоьхкуш йолу зӀе ю иза. И ламаз дӀахаьддича, АллахӀанний, АллахӀан лайний юккъахь йолу зӀе дӀахеда. Кхечу хьадисехь деана-кх: وعن أبي سعيد رضي الله عنه أن رجلا قال لما قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم الغنائم. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀонс йоькъучу хенахь цхьана стага элчане элира боху: «يا رسول الله، اتق الله, хӀай Делан элча, АллахӀах кхерахь», – аьлла. فقال: «ويلك، ألست أحق أهل الأرض أن أتقى الله؟» Ма йоккха дакъазло ю хьуна. Ша вац кху лаьтта букъа тӀехь болчу нахах АллахӀах кхера уггаре хьакъ верг. ХӀун ду ахь дуьйцург? فقال خالد بن الوليد, Халид ибн Валид элира тӀаккха, رضي الله عنه: «ألا أضرب عنقه يا رسول الله؟» Тур тоьхна корта баккхий ша цуьнан, хӀай Делан элча, элира Халид ибн Валид. Вайна массарна вевзаш ву Халид ибн Валид мила хилла. فقال, элчано элира тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا، لعله أن يكون يصلي». Ма баккха цуьнан корта. Ӏадвита иза, ламаз деш хила там ма бу иза. Хьовсийша, сан бусулба вежарий, сан бусулба йижарий. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз деш хила там бу и стаг аьлла, шена ца там бина волу стаг Ӏадвитийтина-кх цо шен асхьабашка. Хьовсийша, цигахь и ламаз деш хила там бу аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца вейтина-кх иза. Оццул лекхара меттиг ю цу ламазна кху бусулба динехь, АллахӀ цхьаъ винчул тӀаьхьа, элча бакъвинчул тӀаьхьа, шозлагӀа рукн ю и ламаз. Кху бусулба дин арканашех шозлагӀа рукн ю иза. Кху бусулба дин баххашех шозлагӀа бух бу иза. Оцу ламаза тӀехь лаьтташ ду хӀара бусулба дин. АллахӀанний, АллахӀан лайний юккъахь йолуш йолу зӀе ю и ламаз. И ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа АллахӀанний, АллахӀан лайний юккъахь йолуш йолу зӀе ю дӀахедаш. Сийлахь волчу АллахӀа кхана догӀур долчу къематдийнахь и ламаз дӀахӀиттийначарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀа шена дукхабезначарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀа бакъо йовза а йевзина, бакъо тӀе а эцна, и бакъо дӀалелийначарах дойла вай. ЛадогӀарна шуна Дела реза хила, сан бусулба вежарий, йижарий, тӀейогӀучу хенахь, АллахӀа вайна пурба лахь, Дала мукъалахь. الصلاة أهم أمور الدين, ламаз дин белхех уггаре коьрта дерг ду аьлла, иштта кхин цунна тӀедогӀуш долу дийцар хир ду вай, Дала мукъалахь. ЛадогӀарна шуна Дела реза хила. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.